Dere asay galla galla go'ettiyobata shifaariyo qeeraanne woggaa galla shiiqiya giyaa aassana bessiyogaa Tohossa Toophphiya dalgga manttiya zal"iyanne giyaa dichchaa beeroy erissiis. De'uwa talliya zarbbissanawu qeeraanne woggaa galla shiiqiya giyaa aassiyogaappe gujuwan seeraappe kareera zal"ettiya zal"iya tekkana bessiyogaa akeekisiday qassi dalgga manttiya kawotettaa simma kal"atuwa mantta Gebeyo Daawita. Dalgga manttiya zal"iyanne giyaa dichchaa beeroy ha giddon 2016 baajeete layttaa aadhdhida 3 aginatu oosuwa poluwa yiggiis. Birshshettay Phawuloosa Bushetaagaa. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya zal"iyanne giyaa dichchaa beeroy ha giddon Arba Mincce ambban polido daraphphan 2016 baajeete layttan aadhdhida 3 aginatu oosuwa poluwa yiggido wodiyan dalgga manttiyan wodiyappe wodiyan gujjiiddi yiida seeraappe gaxaara zal"ettiya zal"ee de'uwa taalliyassi gaaso gididoogaa xalla gidennan biittee aqotay guuxxanaadaanikka bayra gaaso gidiiddi de'iyogaa Tohossa Toophphiya dalgga manttiya zal"iyanne giyaa dichchaa beeruwa gadaawa mantta Gulttomo Guleebi yootidosona. Hegaassi allaalle xeelliyo ubba asaykka ha beeruwara issippe gidiyogan ha seeraappe gaxaara zal"ettiya zal"iya issippe teqqana bessiyogaakka malaatidosona. Ha daraphphan beettida Tohossa Toophphiya dalgga manttiya kawotettaa sima kal"atuwa mantta Gabayyo Daawitikka goshshanchchati bantta qooressi maanaayyo murutissiyo kattaa xalla gidennan dumma dumma kare biittatukko yeddidi bayzzanaayyo maaddiya kattaa qommotakka aahuwan murutissiyogan bantta aqotaa dichchiyogaappe hara baggaara Toophphiya biittiyakka kare yeddiyo murutaa yesoy aakkanaadan maaddana bessiyogaakka akeekisidosona. Hegaassi qassi kawotettaykka goshshanchchatussi koshshiyabata wodiyara gattiyogan murutaanne murutatettaa dichchiyo ginan minttidi oottiiddi de'iyogaakka malaatidosona. Ha daraphphan hashetidaageetikka dalgga manttiyan dumma dumma buqurati seeraappe gaxaara zal"ettidi de'iyogaa biradhdhidi bayratettan qassi lambbaanne benziliya malatiyabati seeraappe gaxaara zal"ettidi de'iyogee yeddi yeddi tamaa daafay merettanaadanikka gaaso gidiiddi de'iyo gishshassi allaalle xeelliyo asa ubbi ha macaraa minttidi kaallana bessiyogaa akeekisidosona. 2016 baajeete layttan aadhdhida 3 aginatu xallan Tohossa Toophphiya dalgga manttiyan de'iya 86 lambbaanne benziliya bayzziyo man"etuppe zammaana teekinoolojee ehiido teelee birriyanne CBE birriya go'ettennan ixxida 3 benziniyanne lambaa bayzziyo man"eti muleera gorddettidoogaa malaatida mantta Guleebi sinttawukka ha seeraappe gaxaara zal"ettiya zal"iya muleera teqqanaassi tangguwa minttidi ekkana giidosona. Issi issi heeratun goshshanchchati murutissido bantta kattaa giyaa kessidi bayzzanaassi keehi metootiyogaa malaatida ha daraphphan hashetidaageeti sinttappe goshshanchchati heezzanttaassi woykko dallaalay kelttiya gelennan bantta murutaa sittan giyaa kessi bayzzanaadan kawotettay zammaananne injje gidida giyaa gaytotettaa miccana bessiyogaakka akeekisidosona. Dere asay shammiyo wode gidin bayzziyo wodekka issi issi zal"anchchati worddoban daro asaa balbakkiiddi de'iyogaa malaatida ha daraphphan hashetidaageeti dere asay kattatettaassi go'ettiyobatun issi issi allagabata gujjidi bayzziyageetanne utti denddidi gatiya gujjiyageetu bolli ekettiya tangguwa sinttawukka minttana bessiyogaakka biradhdhidosona. Kawotettaaranne dere asaara issippe hashetidi oottiyaba gidikko dalgga manttiyan seeraappe gaxaara zal"ettiya zal"iya gidin zal"anchchati utti denddidi gatiya coo gujjiyogaa teqqanawukka danddayettees yaagida Tohossa Toophphiya dalgga manttiya kawotettaa sima kal"atuwa mantta Daawiti ha macaran beettiya kaysotettaa teqqanaayyo ubba asaykka seeraa bonchchissiyageetuura waattan oottana bessiyogaakka akeekisidosona. Toophphiya biittiya hara kare biittatussi yeddiyo murutati wodiyappe wodiyan guuxxiiddi yiidoogaa malaatida mantta Daawiti sinttappe ha murutaa yesuwa gujjidi Toophphiya biraykka salo gufantton de'iya hara biittatu miishshaara geeddarissiyo wode lo"o abbee daanaadan ubba goshshanchchatikka banttawu maanawu murutissiyo kattaa xalla gidennan kare biitti yeddidi daro miishshaa demmiyo kattaa qommotakka murutissana bessiyogaakka akeekisidosona. Hegaassi qassi kawotettaa baggaara shiiqana bessiya ubbabati wodiyara shiiqanaadan kaafiyonne kaalli xeelliyo oosuwa oottiyogaakka gujjidi yootidosona. Wolaytta Sooddo Yuniversttiya Kompirensiv Ispeeshalayiz Hospitaaliyan beettiya mooro oosota pagalidi zammaana haggaazaa immanawu ushachcha kushiyan oyqqidi oottana bessees giidosona. Wolaytta moottaa simaayssiya mantta Daawita Mesfini. Yuniversttee dere asawu immiyo haggaazaa giigissanawu hospitaaliya abbiya dichchanawunne wuussaa teqqanawu tishshatettan oottiyogaa erissiis. Hospitaalee 2016 baajeete layttaa koyro sikko wodiya oosuwa poluwa allaallee xeelliyogeetuura issippe yiggiis. Koysha Daawita. 1990 maarotettaa layttaappe doommidi aadhdhida 96 layttata Wolaytta moottanne heeran de'iya dere asaa kifileta haggaaziiddi gam"idanne sintta xeera eqota Wolaytta Sooddo Yuniversttiya payyatettaa saynisiya kolleejjiyanne kompirensiv ispeeshalaayizd hospitaale. Ha hospitaalee dere asawu immiyo haggaazaa ooraxissanawunne zammaanissanawu kaseegaappe tishshatettaaninne ushachcha kushiyan oyqqidi oottana bessiyogaa Wolaytta moottaa sima ayssiyanne hospitaaliya borddiya shiishshiya mantta Daawita Masfini yootidosona. Hospitaaliya zammaanissiyo oosoy oosettana koshshees giyoogaa. Ha"i kaysotettay dees. Karddiyappe hiqqaappe kiya biraa siraatan oyqqanawu kompiuterayzd gidibenna gishshawu asay ba kiisiyan yeggiyobati doosona. Hara madanitiya xayssiyobati doosona. Hagaa mule essana danddayiyoogee otomeshin giyoogaa hagaa hospitaaliya muumeera zemenaawi oosuwa garssi gelanaadan oottiyo oosoy aybaappenne koyrottidi imettana koshshees yaagiyoogaa bollan aqwaame ekkida nu. Hagee hanu haasayidi ubbay qaala gubaa'ee issippe oytti paramettiri waanna yuniversttiya borddiyo baana gakkanaashin oosoy oosettidi hagaa bollan tanggo ekettana koshshees giyoogaa. Haraba ubbay de'ishin koyrottidi hanno oottikko andiya kaysotettaa essana danddayettees. Xaliya kaysotettaa, miishshaa kaysotettaa teqqiyoogee qassi garssa gabiya shiishshidi wolqqaa baagaa kuntti kuntti yiidi hagiyo duytiya qanxxanawukka hara oosuwa oottanawukka danddayettiyobay hagaa haniyo gishshassi harabaa ubbaa agidi hanni bollan koyrottidi aqwaame ekkana koshshees yaagiyobaa giigana koshshees giyobata wottida hagaa bessiyo kifile ekkana bessiya kifile ooni giyoogaakka aawatettay bessiyo ooni giyoogaakka wottida hagaa maaran giigana koshshees yaagiyobata zammanisiyo oosoy oosettana koshshees. Wolaytta Sooddo Yuniversttiya payyatettaa saynisiya kolleejjiya kompirensivinne ispeeshalaayizd hospitaalee 15 miilooniyappe dariya dere asaa kifileta haggaaziiddi de'iya hospitaale. Ha hospitaaliyan haggaazaa imettaassi meto gidiya allaalletuppe issoy payyatettaa mediinan beettiya allaalliya gidiyogeekka malaatettiis. Wolaytta moottaa payyatettaa kaaletaa gadaawaa mantta Eekka Tseggaayee payyatettaa mediinaa miishshaara gayttidaagaani metota pagalanawu tishshatettan ambbaanne allana aysotuura oottiyogaadaani erissidosona. Ellellidi miishshaa gelissiyoogan hospitaaliya oyshaa zaaranawu nunkka aawatettaa ekkida. Hospitaaleekka qassi tikikkilenya miishshaa mucuridi giigissidi gelissana oychchanaadan giyoogaakka qofaa laamettida. Hegee yaw ha"i ha borddiyankka denddidaba nunkka haasayidobay diyo gishshawu hagaappe kaalliya giziyan hagaa giigissana giyo aawatettaa nunkka ekkida. Hospitaaliya gadaawaa Dokteriya Wolde Wokili haggaazaa zammaanисsanawunne giigissanawu allaalle xeelliyogeeti baajeetiyaninne harabatunkka kaafana bessiyogaa malaatidosona. Aayotu haggaazaa yelottosaara issi heezzu naa"u gallassan de'iya qeeri yiira naata qeeri naata eta miishsha shiishshennan miishsha ekkennan haggaazeettees. He haggaazidoogaa nuussi zaaridi bollappe hagaa keena marccuwaa haggaazaa immideta giidi nuussi zaaridi immana koshshees. Shin hegee imettennaagaappe denddidaagan daro kayyoti de'oosona bajetiyaara denddidaagan. Yaatiyo gishshawu nuna bollaara de'iya kawoykka maaddanaadan kililiyappe doommidi duge zooniyaa wodhdhiyodekka bajetiyan keehippe kaafanaadan maaddanaadan de'iyaabaa issippe haasayidi denddida. Hospitaalee lo"o oosuwa oottiyageetanne metoy de'iyogeeta dummayidi bala oosuwa oottiyageetu bollan kaalliya wodetuuni tangguwa ekkana bessees. Hakkamu haggaazaa macaraani asaa hakka aysuwa macaraani hegaadankka buquratanne xaliya shamaara gayttidaagan faynansiya macaraa tishshatettaani kaallananne kaafana bessiyogeekka odettiis. ህዝቡ ሆስፒታል ሄደን አገልግሎት አናገኝም፣ አይሰጡንም። Dere asay hospitaaliya biidi haggaazaa demmokko haggaazokkona yaagees. Payyatettaa mediiniya karddee de'ees. Miishshaa qanxxido darasay de'ees. Koshshiya naqaashaa ekkidi biyode haggaazokko yaagoosona. Hagaassi gaasoy aybee? Dere asay haggaazaara gayttidaagan aybissi maganaa denttii yaagiyogee de'ees. አልመጣ ነው ህዝቡ በዚህ በኩል ያለው ለምንድን ነው ሮሮ የሚያሰማው ለማለት ነው። ውስጥ ያለን ሀብታችን ምንድን ነው በአግባቡ ያልተጠቀምነው የሚለው ነገር በደንብ መታየት ቢችል ቆንጆ ነው። Hospitaaliya giddon de'iya aqotay aybee? Suure go'ettibeennabay yaagiyogee ciimman yiggiyakko lo"o. Miishshaa shiishshiyo oosuwa zammaanissanawu doomettidi ogiyan eqqida oosuwa baaso metoy aybee yaagiyagee koshshees. Shiiqiya miishshaa suure ogiyan shiishshana bessees. Kawotettaa miishshaa aysoy maaraakko gelana bessees. Minjjaa baaso oottida hanotan minttidi zorettiyakkonne yiggiyakko yaagiya qofay tawu de'ees. ሀብት የሚውልበት ሁኔታ ላይ በጣም መምከር ብንችል ቆንጆ ነው ብዬ አስባለሁ። Wolaytta Sooddo Yuniversttiya payyatettaa saynisiya kolleejjiya kompirensiivenne ispeeshalaayizd hospitaaliya haggaazaa ooraxissanawunne zammaanissanawu hegaadankka dere asay denttiyo metota pagalanawu ubba allaalle xeelliyogeeti kaafana bessiyogawu kiitay aadhdhiis. Dumma dumma gaasotuuni qohettida asaa kaafidi eta de'uwaa laammanawu maaddiya cora pilggettaa oosuwaa oottiiddi de'iyoogaa Wolaytta Sooddo Yuniversttiya sima pirezidaanttiya Doktteriya Gulle Guchchee yootidosona. Yuniversttee qohettida asaassi koshshiyabata kunttanawu kaafiyo oosota xeelliyagan biittaa xekkaa pilggettaa daraphphaa Arba Mincce ambban poliis. Ha pilggettaa oosoy Wolaytta Sooddo Yuniverstee hara 4 yuniversttetuura gididi giigissin polettidaagaa geetettiis. Man"iyan beettida Abara Beneezeri silkkiyan gattido naqaashay dees kaallidi simmana. Eeno simmi nuna kaalliyageetoo Wolaytta Sooddo Yuniverstee dumma dumma gaasotun qohoy gakkidoogeeta hegaa qohuwappe kessanaassi maaddiya dumma dumma pilggettaa oosuwa xeelliyagan Arba Mincce ambban tobbiiddi de'ees. Wolaytta Sooddo Yuniverstee dumma dumma gaasotun qohoy gakkido dere asaa de'uwa giigissanaassi etakka kaafanaassi hegaa yuushuwan dumma dumma pilggettaa oosuwa poliiddi takkiis. Ha oosoy qassi awu gakkidee yaagiyagaa xeelliyagan Arba Mincce ambban tobbiya poliis yaagiyogaa ha tobbiya poliyo sohuwan beettidi daraphphaa doomissida Wolaytta Sooddo Yuniversttiya pirezidaanttiya Dokteriya Guule Guchche carkkuwa zuubbarssa gaasuwaninne hara dumma dumma gaasotun qohoy gakkido dere asaa metuwappe kessanawunne eta de'uwakka giigissanaassi yuniversttee dumma dumma pilggettaa oosuwa oottiiddi de'iyogaa qonccissidosona giyogaa. Wolaytta Sooddo Yuniversttee oottiyo pilggettaa hara yuniversttetuura issippe hashetiyogan boolumisiiddi de'ees yaagiyogaa. Wolaytta Sooddo Yuniversttiyara issippe hashetidi pilggettaa oottiya yuniversttetuppe amaridaageeti Bahir Daare Yuniversttee, Hawaasa Yuniversttee, Addis Ababa Yuniversttee xeegettiyageeta yaagiyogaa. Hagaa pilggettaa oottanaassi qassi miishshaa kaafee beettidoy Awurooppaa issippetettaappe gidiyogeekka daraphphan malaatettiis yaagiyogaa. Ha pilggettay qassi Toophphiya garssan dumma dumma heeratun polettiis yaagiyogaa. Hageetuppekka Oromiyaa dalgga manttiyan, Boorana moottan, Amaara dalgga manttiyan, Tohossa Gondaren, Somaaliyaa dalgga manttiyan, Siiti geetettiya heeran, Tohossa Toophphiya dalgga manttiyan, Tohossa Oomo moottan, Daassenechche heeran, hegaappekka gujuwan Wolaytta moottan qassi 4 allaanatun ha pilggettay polettiiddi takkiis yaagiyogaa. Hagaappe gujuwan Wolaytta moottan polettida pilggettan goshshanchcha gadiyappe xayiiddi de'iya dumma dumma darkkuwaninne daarinchchan mokkiyabata xeelliyagan pilggettay oosettiis yaagiyogaa. Hageetikka haytta tukkiya essanaassi koshshiya dumma dumma sawo maatata malatiyabati xayiiddi de'iyageeta zaarettidi eti aahuwan murutay diccanaadan xarapheezaa dichchaa amuwaara issippe gidiyogan Wolaytta Sooddo Yuniversttee Wolaytta moottan 4 allaanatun 5,000ppe dariya goshshanchchatuyyo hagaa yuushuwan loohissuwa immiyogan haytta tukkiyassi bessiya woykko haytta tukkiyassi koshshiya dumma dumma sawo maatati aahuwan murutettana mala maaddiya oosuwa oottidi takkiis yaagiyogaa. Hagaappe gujuwan ha pilggettaa oosoy Amaara dalgga manttiyan Tohossa Gondereninne Oromiyaa dalgga manttiyan Boorana heeran aahuwan polettiis giyogaa. Hegan Oromiyaa heeran polettida pilggettan qassi hagan Oromiyaa dalgga manttiyan dumma dumma koshan, namsan, carkkuwa zuubbarssa gaasuwan gakkida metuwan qohettida dere asaayyo miishshaa kaafiyogan hegaa heeray qassi keehippe daro mehiya murutay keehippe de'iyo heera gidiyogan mehiyappe beettiya murutata leemisuwaassi maattaappe beettiya murutatikka aakkanaadan kaafanaassi goshshanchchatuyyo miishshaa kaafiya immidoogeekka hagaa daraphphan qoncciis yaagiyogaa. Hagaappe kanttidi carkkuwa zuubbarssa gaasuwan hara dumma dumma gaasotun qohettida dere asaa metuwa pagalanaassi hagaa mala yuniverstteti dumma dumma metuwa pagaliya pilggettata polana bessiyoogee minttidi polana bessiyoogee daraphphan aahuwan denddiis yaagiyogaa. Hagaappe kanttidi ha pilggettaa ayfee qassi bessiyoogaadan gidikko issi issi heeratun leemisuwaassi ekkikko Daassenechche heeran miishshaa minddiyo bankketi aahuwan baynnaagee hegaa heera asay hegaa gaasuwan miishshaa ba son wottiyogan qassi dumma dumma minjjaappe beettiya go'aa demmanawu danddayibeennaagaa gaasuwan metootiiddi de'iyoogaakka pilggettan qonccissiyogaa. Yaatiyo gishshawu hagaa mala miishshaa minjjanaassi koshshiya bessiya maaddiya woykko miishshaa minjjanaassi maaddiya dumma dumma eqotati baasettana bessiyoogee woykko keexettana bessiyoogee daraphphan aahuwan denddidaba giyogaa. Hegaappe kanttidi ha pilggettan qonccidabay hagaa mala dere asaa metuwa pagalana danddayiya woykko hagaa mala dere asaa metuwa pagalana danddayiya woykko dere asaa maaddana danddayiya pilggettaa Toophphiyan de'iya hara yuniversttetikka aahuwan polana bessiyoogaa daraphphan malaatetti inttekko naqaashaa taani gattidaagee Abara Abenezera Arba Mincce ambbaappe. Wolayttatto bilaa xuufiyaa macaraa aassiyoogee Wolaytta dere asaa doonaanne haydaa dichchanawu keehi maaddiyogaa doonaa macaraa eranchchatinne bilanchchati haasayidosona. Wolaytta Wogeta FM 96 cachchaa 6 eraadooniya eqotaykka danttuwan gidin melli xaafuwa imotay ubbakka haydaa eray de'iyoogeeta minttettiyo oosuwa oottiiddi de'ees. 2016 maarotettaa layttan 2ntto kaya Wogeta FM 96 cachchaa 6. Eraadooniyan bilaa makkisuwa macaran 6 aginatussi poletti takkida Gifaataa danttuwa daagaa wurssetta annaacee Wolaytta Sooddo gutaran polettiis. Paatettawu Saamu'eela Seefa. Worddoy walakettin, wogaa mooganaayyo ollaykka bookettin, naawa moogissikke, odayssi aggikke, ongganawu sugiyaagaa odenne sarikke. Paxiday kanttenna sintta xeeray nunatettaa erissiya beni seeray hanno gakkanawu shaakettenna woga wogay Wolayttawu gaammuwawu eqqida tuussay. Hai odin siyikke be'ikke aggaaga laggiya pinqqeshada giikke baagee baagaa giikke baagee baagaa. Hageeti Wolayttatto doonaa dichchaassi baaxetiyanne bantta giddo imota genttennan dere asaassi qonccissiyo hakkaara de'iya bilanchchata. Yaatin aadhdhida 6 aginatun Wolaytta Wogeta FM 96 cachcha 6 eraadoone ziiriya bilaa makkisuwa macaran danttuwa annaacissidi takkidonne Gifaataa danttuwa daagaa kuushshaa annaaci Wolaytta gutaraani polettiis. Ha Gifaataa danttuwa daagaa annaaciyassi Wolaytta moottan de'iya allaanatuppenne shooro moottatuppe yiidaageeti ha annaaciya daraphphaani danttota shiishshidosona. Yaatin Wolayttatto doonaa danttuwaassi de'iya beeraa xeelliyagan danttuwa xaafiyageeti hagaadan qonccissidosona. Darotoo ha'i tumaa nu haasayikko dosenna yelagay Wolayttattuwa siyanawu dosenna. Gin hegaa oottidabay aybee giikko be'ibeenna gishshaassa. Ta qofaara giyoy Wolayttattuwa be'iyakko ixxenna. Hanno gakkanawu diggidabay hagaadan danttoy gaxaa kiyi kiyidi deriyawu beettibeennaagaappe denddidaagan ixxisippe attin kiyin lo'o lo'o danttoti kiyiyakko hagaadan qassi beetissiyo qonccissiyo ogee diyakko yeletaykka nuugee nu yara naatikka woy nu mala naatikka siyees gaada qoppays. Gita gita handhuura qaalati hara qaala ubbappe yaa dareesippe attin guxxenna qaalan daro danttiyogan daro asay sinttawu biida xaafettidi uttidabati woykko haraatuyyo giigidi uttidabatudan baanawu daro mishoy de'ees. Wolaytta qaalay danttuwan diccidi salo gufanttuwan gidin Itoophiyan Afrikaan erettidi beettana mala giyo qofay de'ees. Darotoo wode asay danttuwa giyoogaa woykko qanttabadan woykko nu ganttidi qoppana danddayetees. Shin gidikko danttuwa giyoogee keehippe wolqqaama kiitaa asaayyo asi woykko bakan de'iya mishettidi woykko gattanawu deriyassi gattanawu danddayido kiitaa aattanawu keehippe wolqqaamanne asaa kahaa denttissi mishissidi asay ekkanaadan oottiya kahaa denttettiya oge gidiyoogee keehippe erettidaba. Wolayttatto doonaynne hayday xaphuwa yeddanaadan oottiyo oosota kaafanaassinne dere asaa achchan gida akeekay de'ana mala Gifaataa danttuwa daagaa annaace gita beeraa bessiyagaa giidi doonaa macara eranchchatinne makkisuwa giigissidaageeti qonccissidosona. Hagee sima Gifaataa danttuwa daagaa na'antto kaya koyro kayaakka nuuni polidi kanttida. Halchchoy Wolaytta moottaa garssan de'iya dumma dumma naati doosona. Imotaawati danttuwa danttana danddayiyageeti dantto xalaala gidenna deretettaa garssan de'iya metota ekkidi bilan loytti mucuridi deriyassi gelanaadan ootti giigissiyageeti de'iyo gishshawu hageeta aassanaayyo qoppidi oottido makkisuwa. Dumma dumma qaalata issi qosettida qaalata ciimma qofa oyqqida Wolayttatto doonaa qaalata eti shiishshi danttuwan gelissidi coo Wolayttatto doonaa xalla gidennan Wolaytta asaa wogaa haydaa dumma dumma buqurata eta bantta danttuwa giddon gelissidi shiishshiyo saatiyan keehippe yeemoyiyanne hayttaa oykkiya nunakka daannatettawu keehippe paaccida diriipha gididi kanttiis. Ha Gifaataa danttuwa daagaa annaaciya be'anawu yiidaageeti bantta baggaara hara doonatun polettidi takkida danttuwa annaace na'antto kayawu Wolayttatto doonan doomettidi hagaadan gutaran odettiyo xekkawu gakkidoogee ufayssidoogaa malaatidosona. Keehippe ufayttaas. Ayssi giikko daro naati doosona. Eray diyaageeti, xaafiyageeti, danttuwa xaafiyageeti, maaraa eriyageeti hegeeta ደግሞ ehidi haa ehidi eta eraa shaakkidi nunkka siyana mala sinttawu qa dichchana mala oottidoogee keehippe lo'oba. Miidiyan be'idi shiiqida shin shiiqido hanotattuwakka lo'ees ubbaakka denttettees. Asay ba oonatettaa yin qonccissiyoogaa ubbaakka kiyi hagaadan addabaabayan yootiyode yin gutaraa kiyidi qonccissiyode haratikka denddana bessiyageeti doosona. Denddanawu bessiyo hanotaakka qa intte denttettoykka keehippe lo'iyo gishshawu keehippe ufayssees. Wolaytta dere asaa doonaanne haydaa hegaadankka aquwa dichchaa boxooxissanawu baasettida Wolaytta Wogeta FM 96 cachcha 6 eraadoone ziiriya eqotan bilaa makkisuwa macaran Wolayttatto doonaa xuufetu macaraa aassanawu oottiidi de'iyogaa eraadoone ziiriya eqotaa oosuwa poolisiya mantta Ximaatiyoosa Motoloomi qonccissidosona. ወገታ ስሚ ዋና eqettero ተቋም alaamaykka waannay deriya doonaa dichchiyoogaa deriya polotikaa maabaraዊ ikoonomiyan ba qofaa haasayiyo taqwaame gidiyoogaappe denddaagan issi anna issi waannatettan ደግሞ hagaa mala amotay diyoogaa wozanan eray diiddi gin bantta keettan gorddettidi uttida naatussi hagaa mala daraphaa giigissidi bantta eraa aattanaadan oottiyo. ዋና kiitaappe issoy wogetaas hagaa gidiyoogan hagaa giigissira. Wolayttatto doona bilaa xuufeta xaafiyaageeta gidin haydaa macaran eray de'iyoogeeta kaafidi dere asaa doonaanne haydaa dichchanaassi aqwaawati miishshan eranchchati hayyuwaaninne wolqqan wodiyan maaddananne kaafana bessiyoogee haddaraphan malaatettiis.